Buenas noches. Mi catarro y yo les damos la bienvenida. Algunos saben, quizá porque estuvieron en algunas de las lecturas del año pasado, y porque yo lo dije, cuál es mi cuestión con esto de haber crecido hablando dos idiomas, y que debido a eso, creo yo, fue que desemboqué en un tercero que algunos dicen es poético. Lo que me ha dado que pensar a mí este tema es que probablemente, y cuando yo digo probablemente, hay que mirar la cara con que lo digo, ¿no? Probablemente cualquier idioma esté apoyado, anclado en cimientos poéticos. Es por eso que yo me voy a tomar la libertad de empezar mi parte de la lectura leyendo un fragmento de un poema en su idioma original. Es un poema que se llama The Highwayman. Highwayman quiere decir algo así como salteador de caminos. Y es un poema que ya desde chico me atrajo mucho, aún antes de saber que mi propia poética se iba a comportar como un salteador de caminos. Este poema fue escrito por Alfred Noyes, un autor que nació en 1880 y murió en 1958, es decir, cuando yo tenía 4 años. En las antologías donde aparece, y aparecen muchas, se dice de él que no fue un gran poeta, no fue un gran poeta, pero que muy pocos como él entretuvieron y divirtieron a tantas generaciones de lectores de habla inglesa, sobre todo con una serie que tiene relativa a una cierta taberna. Los que dominan inglés saben que noise quiere decir ruido. Y esto fue otro motivo que me atrajo hacia este autor. Porque, si bien su apellido suena como ruido, se escribe diferente. Bueno, voy a empezar mi parte de la lectura con este fragmento del poema de Highwayman. The wind was a torrent of darkness among the gusty trees. The moon was a ghostly galleon tossed upon cloudy seas. The road was a ribbon of moonlight over the purple moor. And the highwayman came riding, riding, riding. The highwayman came riding up to the old inn. Door rock to tell you mock to my sex cities and out to hold the dark and mighty kids it's a ule negro. La noche es un ule negro que se congela y se quiebra cuando una lágrima caliente le desliza su marca. La noche ha fabricado las tapas de este cuaderno cuando el mundo no miraba y me ha dicho: aquí está el escudo, no durará para siempre. Usarlo será cuestión de destreza. La oportunidad estará dada por ese don surgido del dolor. El cuaderno con tapas de hule negro se ha encendido y el horizonte debió quedarse quieto. Un niño llora su soledad desde la memoria. Se reconoce en la tristeza de las entrañas. Aún así, el mundo no se rompe. El arco despide la flecha y ambos desaparecen.
El campo se nubla, la lluvia no cae. Hule, negro, sombra brillante. Dijo la noche, somos lo que llevamos encima. Estas palabras que nos vigilan a la vez que dicen cuidarnos. El toldo se corre sobre el patio. Todos se han marchado. Nadie queda para cantar la rosa de los vientos. El niño aprenderá a cambiar su llanto por otro de lágrimas escondidas. Ocultará sus sueños hasta que llegue el momento. Es hora de salir a la calle, aunque después no haya casa a la cual volver. Porque volver, diría mucho después la memoria, es palabra del presente. La sal se ha mojado y esto solo ocurre una vez. El niño se abriga en su cama y mira el mundo. El tigre lo ronda. Está harto de tener miedo. Él quiere transformarse en el tigre. Los árboles se mueven apenas. La lluvia cesó hace muy poco. El pez ha muerto. Hule, negro como una campana. Hule, negro como la alarma contra incendios que interrumpe la llegada del año nuevo. Manchada, luminosa. Con llantos y risas que los testigos confunden. Espejos rotos. Reflejos que cicatrizan. Escribir no sirve, a menos que se haga al amparo del hule negro. Porque así, leer trae todo el peso del eco, y entre el eco y la lectura se alza la voz que traza el camino. Y un camino es imprescindible para decidir el regreso. Alguien, alguna vez, habló de la fidelidad de los reflejos y echó a rodar la tierra sobre nosotros, los creyentes, inocentemente. ¿Será verdad que la lluvia ha cesado? ¿Qué es entonces lo que moja el mar, alejándolo del sol, esclavizándolo? Suena otra campana. Una niña me está saludando. La veo por la ventanilla del micro. Creo que me dice adiós. Creo que se llama Carmen. El barrio inventa la mejor manera de cambiar sin que lo notemos. De a uno nos fuimos yendo. De a uno hacia ese lugar llamado afuera. Espejos nuevos fabricados con los pedazos rotos. Multiplicar. Inventar. Componer una nueva melodía para la rosa de los vientos y echarla a rodar. Inocencia de dos filos, ronda recuperada. ¿Y qué se ha perdido? La campana azogada con su lengua de lana roja, la caricia antes del sueño, la entrada blanda de la noche. ¿Y el patrón de la vereda? Lana, espejos y zapatillas de goma. El amor
también buscó su refugio. Viajó del mar a la montaña y regresó. Los aplausos sacaron el escenario a la calle. El teatro se dio vuelta como las medias después del partido. Campanadas de hule negro hacen añicos los espejos para transformarlos en nuevos. El niño camina hacia la trampa del silencio. Va verificando cerrojos a cada paso. Cuenta los besos que le quedan, no deja de avanzar. La imagen del tigre pasa, la palabra herida pasa. El barrio se contagia de casa abandonada, las fotografías pasan. La llave provoca el chic. Y está hecho. Oscuridad asombrosa. Ferocidad simulada. El miedo es un cazador avezado. Carga el Remington y no espera. Su territorio es la búsqueda y las presas imploran por ser descubiertas. Porque una cosa es esquivar la bala y otra salir huyendo por el estampido. Moral de liebre. El niño no ha perdido palabra. Ha aprendido a reconocer algunos esfuerzos y a sonreír de maneras diferentes. Él quiere solamente que las caricias regresen, para que crecer no sea una pérdida ni un continuo desencuentro. Nos mira desde su primavera de lluvias con ojos tranquilos. Todo el tiempo se le moja el corazón. Agua tibia, hilo salado. Es más fácil ocultarse en la claridad que en la penumbra. Es que en la claridad muy pocos buscarían. En la penumbra, en cambio, solo se ocultan los que desean ser descubiertos. Estas viejas instrucciones para el uso de los disfraces me fueron reveladas por el espejo mágico. Hule negro. La noche es un hule negro que se congela y se quiebra cuando una lágrima caliente le desliza su marca.